Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Om Awighnamastu Namo Sidham. Anata haning rianyar. Pinaka praratu ikang jagat sabda kabeh. Anyar ikang utama. Om Swastiastu. Titiang mawasta Tanah Agung Gedé Mayun, angga Puri Agung Gianyar, lantaran kawéntenan Puri Agung Gianyar, titiang pacang matur akidik. Duk sané dumun Betara leluhur titiang, taun tanggal 19 April taun 1771, nika ngawit wénten Kerajaan Gianyar. Dumun sadurung Gianyar mapesengan Griya Anyar. Wusung sapunika, sué-sué dados dari Griya Anyar, pesengné mangkin dados Gianyar. Punika kaping pertama titiang madué leluhur, Ida mapesengan I Déwa Manggis Sakti, Ida raja pertama ring Gianyar. Ida ngadeg ratu saking warsa 1771 ngantos warsa 1793. Sampun kénten kagentos olih okan Ida sané mapesengan I Déwa Manggis I Madya. Saking warsa 1793 ngantos 1822. Nah, daweg Ida madeg ratu, punika sampun jaman keemasan wénten Kerajaan Gianyar, ngemolihang wilayah daerah Batubulan ke kageniang polih mendados wilayah Kerajaan Gianyar, ngantos wilayah Sukawati, wilayah Singapadu, wilayah Tebongkang, Sayan, ngantos wilayah Payangan, nika masuk sampun ke wilayah Kerajaan Gianyar. Lantaran sapunika, titiang matur akidik, ring wilayah-wilayah sané wau katur titiang, sané mangkin wénten tujuh kecamatan, dumun ring Kerajaan Gianyar wénten 16 kepunggawaan. 16 punggawa dengan wilayah masing-masing. Yén prasida antuk titiang matur, saking kangin titiang matur, ring Pisiring, wilayah perbatasan dengan Kerajaan Klungkung, nika punggawa Tulikup. Sampun kénten ngauhung malih punggawa Abén Basé, sampun kénten punggawa Serongga, sampun kénten ngalér kidik punggawa ring Siangan, ngauhung malih kidik ring mangkin makasengeng Kecamatan Gianyar, kapunggawaan Bitra. Lantur titiang matur malih ring mangkin dados Kecamatan Blahbatuh, nika ring Puri Ageng Blahbatuh, nika wénten kalih punggawa, punggawa ring Puri Ageng Blahbatuh, taler punggawa ring Puri Baler, Puri Kaleran Blahbatuh, kalih kapunggawaan ring Kecamatan Blahbatuh. Lanjut titiang malih mrika ring mangkin sané makasengeng Kecamatan Tampaksiring wénten kekalih kapunggawaan. Kapunggawaan Pejeng, Baler, kapunggawaan Tampaksiring. Lantur titiang malih ring Sukawati, nika wénten Punggawa Sukawati, Punggawa Batuan, Punggawa Batubulan. Ngalér malih mangkin ring makasengeng mangkin Kecamatan Ubud, nika wénten kekalih Punggawa Piatan, kasarengan antuk Punggawa Ubud. Mangkin ring utara, nika ring Payangan, makasengeng mangkin wénten siki punggawa, Punggawa Payangan. Nganggéna malih titiang ring Tegalawang, nika wénten siki punggawa, sengan Punggawa Tegalawang. Dadosné sané dumun wénten 16 kapunggawaan ring Kerajaan Gianyar. Nglantur titiang malih matur, wilayah-wilayah ring Sukawati sané dumun dados wilayah Kerajaan Mengwi, nika Betara leluhur titiang sané pesengan I Déwa Manggis di Madia, polih hadiah saking Ratu Mengwi. Daweg nika ring Mengwi sané dados ratu pesengan I Gusti Ayu Oka. Dadosné sané wau titiang matur, wilayah Sukawati ngantos wilayah Sayan, Tebongkang, Singakerta, ngantos ring Payangan nika dumun wilayah Kerajaan Mengwi. Daweg Betara titiang sané pesengan I Déwa Manggis di Madia, polih hadiah saking Ratu Mengwi. Dadosné sadangin Tukad Ayung dados wilayah Kerajaan Gianyar. Wus sapunika, Ida Lebar warsa 1822 kagentos olih putran Ida sané masengan I Déwa Rangki, I Déwa Gedé Rangki. Nah, Ida ajebos mamarintah kalanjutan saking putran Ida sané generasi keempat, dadosné raja keempat. Wus punika kagentos olih putran Ida sané generasi kelima ring Gianyar, dados raja yang kelima. Lanjut titiang, raja yang keenam, sané dumun wilayah Banjarangkan tahun 1793 dados wilayah Gianyar, sané mangkin Banjarangkan nika dados salah satu kecamatan saking Kabupaten Klungkung, nika dumun tahun 1793 dados wilayah Kerajaan Gianyar ngantos kirang langkung 100 tahun. Nika Ida Betara Manggis ketujuh, dadosné wilayah Banjarangkan kaambil malih ring Kerajaan Klungkung. Ngantos mangkin wilayah Banjarangkan dados salah satu kecamatan Klungkung. Lanjut titiang malih raja yang kedelapan, kompiang titiang dadosné sané mapesengan I Déwa Gedé Raka. Ida nglanjutin napi sané kamargiang olih leluhur Ida. Ngantos titiang madue pekak, tukad yang kesembilan, generasi kesembilan, raja yang keenam, nika sampun zaman Belanda. Sane dumun Ida mapesengan I Dewa Gede Ngurah. Sadurung Ida madeg ratu, sapunika olih gelar sami raja-raja se-Bali, Asta Negara, ngamolihang gelar saking Belanda. Ida mapesengan Anake Agung di Gianyar. Dadosne singkat cerita titiang, peseng Ida Anak Agung Ngurah Agung. Nika mapesengan Ida dumune Dewa Gede Ngurah utawi Regen Gianyar, nika pekak titiang, tukad titiang. Dadosne titiang matur akidik ring semeton sareng sami, Asta Negara nika ngamolihang gelar saking Belanda, kirang langkung taun warsa 1931. Ring Klungkung ngamolihang gelar sareng madeg ratu Ida Cokorda. Ring Karangasem ngamolihang gelar Anake Agung, Agung kadadosne gelarne. Ring Buleleng Anake Agung, ring Jembrana Anake Agung, ring Tabanan Ida Cokorda, ngantos ring Badung Ida Cokorda, ring Bangli Anake Agung. Nah, ring Gianyar ampun titiang matur wau ngamolihang gelar sane madeg ratu Anake Agung di Gianyar. Sampun kinten taun 39, Jepang melakukan ekspansi sakadi semeton sampun uning, nika ipun istilahan titiang Asia Timur Raya, termasuk wilayah kerajaan-kerajaan yang ada ring Bali. Titiang matur wilayah Gianyar, karena titiang matur, dadosne taun 39, Jepang masuk ke Indonesia. Taun 42 sampun wilayah ring Bali kagamel, menawi wilayah ring seluruh Indonesia sampun kagamel, menawi 41, 42 seluruh wilayah Hindia Belanda beralih kekuasaannya di bawah penjajahan Jepang. Ngantos taun 1945, tanggal 14 Agustus 1945, punika bom atom ring Hiroshima. Lanjut titiang bom atom kedua ring Nagasaki. Nah, semeton sane wangiang titiang sampun uning sareng sami, 17 Agustus 1945, Indonesia merdeka. Daweg kemerdekaan nika tentu dengan perjuangan para pahlawan. Nah, taun 46 nika ring Gianyar, santukan kari jaman kerajaan, dadosne istilah kerajaan taun 46 nika mapesengan swapraja. Ngantos kirang langkung, nenten titiang salah matur, taun 50 madados swatantra. Nah, daweg 46, titiang madue tukad, Regen Gianyar, Ida sampun lingsir, Ida madue putra lanang kekalih, dadosne okan Ida sane paling duur, sane iwan titiang, sane mapesengan Ida Anak Agung Gede Agung, Doktor Mister Ida Anak Agung Gede Agung, Ida mewakili ajin Ida, Regen Gianyar, dados raja ring Gianyar dari taun 46 ngantos 48, 49. Ausung punika ring Bali pemerintahan nenten iwang titiang matur, dari swapraja ngantos ke swatantra, dari 49 ngantos taun 51 kirang langkung. Nah, ring Gianyar Kari nyida. Santukan Ida dados Perdana Menteri ring negara Indonesia Timur, sané magenah ring Makassar. Dados ring Gianyar, karin Ida sané mapesengan Ida Anak Agung Gedé Oka, ajin titiang, orang tua titiang, ditugaskan untuk mewakili Ida dados raja ring Gianyar. Sapisanan, santukan Ida mausia kari muda, anom, ajin titiang, dadosné kesepakatan raja-raja ring Bali, beliau dipilih karena umurnya paling muda, dipilih yang dibentuk dengan nama Ketua Dewan Raja-Raja. Dadosnya daweg nika tahun 49 ngantos tahun 51 ring Bali wénten Dewan Raja-Raja yang anggotanya asta negara. Ketuanya nika adalah ajin titiang, sané mapesengan Anak Agung Gedé Oka, Ida Anak Agung Gedé Oka. Santukan Ida berumur paling alit. Dadosné Ida dados dipilih sareng raja-raja se-Bali dados Ketua Dewan Raja-Raja ngantos tahun 51. Kirang langkung titiang matur. Wus punika, titiang madué aji, budal malih ka Gianyar. Santukan pemerintahan sampun lepas dari swatantra ngantos ke pemerintahan. Dadosnya sudah disamakan pemerintahan seluruh Indonesia. Nah, Ida budal ke Gianyar malih. Nah, ring Gianyar Ida ditunjuk oleh Presiden Soekarno, Ida dados kepala daerah. Jadi, sakadi mangkin bupati kita, saya. Saya Ida pun ten bupati, kepala daerah dari tahun 51 ngantos tahun 58. Kirang langkung 7 tahun Ida dados kepala daerah. Nah, semeton sareng sami, wus punika digantikan oleh bupati-bupati berikutnya, ngantos titiang taler mangkin 2018 bulan September ngantos 2023 bulan September, mangkin ngayah ring Gianyar. Pak Agus Menyarasa dados bupati, titiang dados wakil bupati. Punika prasida titiang matur, parindikan wénten Kerajaan Gianyar dados mangkin Kabupaten Gianyar. Malih kidik titiang matur, kepunggawaan dumun sané wénten 16, mangkin ring Gianyar ten 16 kepunggawaan. Dadosné tujuh kecamatan. Kecamatan Gianyar, Kecamatan Blahbatuh, Kecamatan Sukawati, Kecamatan Ubud, Kecamatan Tampaksiring, Tegallalang, lan Kecamatan Payangan. Dadosé sané dumun wénten 16 kepunggawaan. Dadosé mangkin diperkecil menjadi tujuh kecamatan yang dipimpin oleh camat. Nggih, semeton titiang sareng sami, amunika prasida titiang matur, menawi wénten kirang langkung, titiang nunas geng rena sinampura, pamuput titiang aturang parama santi. Om Santi, Santi, Santi.